What's up guys, I'm your boy Danny WS6 and today I'm gonna show you how you can make your wheels go from this to this. And thanks to Omar to being behind the camera. Let's get Omar, you're gonna help me all day. Alright guys, I'm gonna start by picking up the truck. And setting it down. Alright, I'm just gonna put this in the front just for safety. And on this side too. I'm gonna start by showing you what type of sanding paper I'm gonna be using. I'm gonna start with 50 grit, then I'm gonna go to 120 grit, and then I'm gonna go to 220 grit, and after that I'm gonna go to 600 grit, and at the end I'm gonna be using 1500 so it'll have a smooth finish. Alright guys, this is how it's starting to look after a few passes. I still got black right here, but it's looking nice. Now I'm gonna start using the 120 grit so I can start taking these lines off. Alright, this is after the 120 grit. Now I think we're gonna go to the 600 grit. Now the rim is starting to look shiny. We're doing the 600 now. Yeah. Get it. ¿Pa dónde? ¿Pa dónde? ¿Pa dónde? ¿Qué se les antojó ahora? Ya se armó, guys. Se va a hacer la carnita asada. Vámonos. Yes, sir. Que ya va a ser un chivo ahumado, ¿no? Oh, una vez hizo un chivo ahumado. Hijo, no quiero ni recordar. ¿Se le quemó? Todavía lo sueña. Bien quemado, güey. No, sí. De veras. Todavía lo sueña. Tengo un tío, se llama Santos. Mi tío Santos quedó traumado con ese pobre chivo. Quedó la cabeza así de lado y la lengua de afuera, güey. El chivo bien quemado. La flecha, mira. La flecha, yes, sir. Ya trae todo el setup, miren. Pinche flecha. Para los lives. Para los lives. Ese es de los lives. El pantalón bien starch. Mira, este pinche pantalón está como si no lo hubiera lavado en un año. Duro el hijo de la chingada. Se paran solos. Está start. Mire quién viene a un lado de mí. ¿Le damos o qué? Que no tenga miedo, y a usted, dele. Acá de este lado. ¡Ay! ¡Compadre! ¿En cuánto, ándale? ¡Ándale! ¡Mira! ¡Órale! ¡Está buena la salida! ¡Buena salida! ¡Píquele aquí! ¡No le jala! ¡No le jala! Mira. Dije, te voy a dar el hit. No le Nada jala. más íbamos para el cover, no te creas, compadre.
Carnicería Prime nos habló, guys, pero estaba un poquito muy lejos, se nos hizo tarde. Pero ahorita por lo pronto, yo sé que no es la misma calidad, ni no es por hablar más de Kroger, pero no, aquella está bien buena la carne aquella. Para matar Lejos. el hambre ya de una vez nomás. Bueno, ni modo, next time vamos a ir para allá. Pero el chavo dijo que iba a hacer unas para acá. Dijeron que iban a hacer una carnicería en The Woodlands, so esa ya nos va a quedar más cerquitas. Ahí sí le vamos a caer seguido. ¿Trae la tarjeta al jefe? No, para echar unas matitas, pues ya estamos en Navidad, un arbolito. Ah, el árbol, el árbol. Sí. Ahí está en el shop. No, hombre. No quiero uno más Ese grande. no lo hemos quitado desde hace como 3 años. Uno está que se- buenísimo. Uno que se mide desde el freeway, ¿no? A mí me gustan las matitas. Ay, pero de Pa' ponerla bota. ahí en mi mesita para que... Ay, ya, apúrele, hombre. En su casa tiene macetas, ya. Para el chat. Pues, ¿qué queso es el que agarra ya? Monster Cheese, guys, está bien bueno. Le di una medida ayer como si estuviera cortando pinche. 1A. No, yo sé, como que estaba midiendo un marrano. Le dice así, 1A. A ver, usted que sabe de carnes ya, ¿qué es la carne que le gusta? Ribeye, apenas la está poniendo, güey. Ok, ¿quieren esta? ¿De la mera buena o quieren de la más? Aquí también se ve, mira. Mira. Usted sabe. No, pues ahorita traemos barra libre, güey. No creo. Vamos a agarrar de la mera. Uy. Para llenar la panza y echar un buen taco. Mira esto. Ah, no, es que lo pusieron mal, ¿no? Ahí. Y ¿Usted qué es lo que le mira a la carne ya? las rayitas esas, entre más rayitas blancas tenga mejor. Miren, como esta, se le mira eso de ahí es nervio, eso es nervio, eso no jala. Y es lo mismo, ribeye, es lo mismo, pero hay que escogerla. Mira este cómo está. Mira. Y pues, ya vamos bien cargados. Ahora sí, bien contentos, ¡vale! Pinches steaks que nos vamos a echar bien mamalón. ¿Verdad, ya? Van a caer bien mamalón. Y eso, van a caer bien sabrosos ahorita. Y luego está el día bien chingón. Mira. Al parecer mañana va a llover, pero por lo pronto hoy, mira, apúntale para allá. Haz de Bien cuenta. bonito. Haz de cuenta que se aventó un pinche cama acá ahí, el pinche. ¿Cómo era arriba? Sí, güey, ¿por dónde pasamos para allá? Pues, ¿y por dónde? Por aquí. ¿Por dónde? Anda bien Por acá. norteado ya usted. Ahí está él, vámonos. A ver, ¿qué llevamos? ¿Qué llevamos? Carne para todo. De todo. Y ayer, como siempre, lleva sus ultras para hacer. ¿De ayer? Pues es que es de cajón. ¿Cómo va a estar comiendo una carne asada con coca? Es que mira, dice que Mira, según sí. que una ultra en esta mano y la otra acá en el. Ay. Hasta composición. Así es, guy, así es la cosa. Tiene que haber Tiene estilo el viejón. un trago amargo. Ey, ¿también le echamos arriba o qué? Oye, no es una mala idea. ¿Han visto el Hondita que anda quemando llanta con 2 de estos atrás? Y yo se lo mandé. Bueno, tráete otro. Ah, no, ¿cómo cree? ¡Vámonos! Capaz que no va a echar la chichota. Se va a pegar a alguien ya, hombre. La carilla del Daniel. La señora se le queda viendo De como, volada. ¿qué trae ese viejo loco? De volada le cambia la carilla al Daniel cuando se enoja. ¡Ah, canijo! Mira, ya tiene todo el pedo aquí, mira. La varita. Leña, tienen todo. Ya tiene todo preparado ahí, Vamos a comer Eso, bien. flaco. La carnita asada, guys, se siente el espíritu navideño. Ah, no, el día del pavo primero. El pavo. El día del pavo. We're gonna start wet sanding the rims. Get a little water soap. Mira, Agárrate, go. Hay que aprovechar que tenemos buen cocinero, pues hay que usarlo. Míralo, sabe cortes y la madre. Todito, miren. ¿Eh?
Friendsgiving. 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 Es la cena de Thanksgiving aquí para toda la raza de Project Tour, guys. Bien sabroso. Porque pancita llena. Corazón contento. Demon Boy. Es un Demon Boy. Gracias a compadre Freddy y a compadre Daniel Double Six. Ahora les tocó pichar. A Daniel puso como $40, pero algo es algo. Oílo. Alright guys, the last step is to put this big old fat tire. ¿Qué son 315? 315. ¿Se la conoce esta? Son 22. Se la va a poner Oscar, dice. A ver, Oscar. Yo no puedo. Se tiene que enseñar, ¿no? Sí, Oscar tiene que enseñar. Este es el outside. Esa va así, así, casita. Así va. Pónsela. Tira, güey. Ponle la de esta. You go pinch your fingers. Ah, Daniel, tú sabes, Daniel. ya la puse nervioso. No te agüites, no te agüites. Get back. Aquí, güey. No mames. A ver, a ver, a ver. Quieren de Oscar, quieren de Oscar. Pincho, además es like. ¿No tenemos otra barra, güey? Levántale aquí. I think no, there's only one. I think we have. Levántale aquí. Levántale ahí. Ah, qué chido, ¿sabes? Muñeco, no creo que eres culero. A ver, dale. Dale, dale. Pues tú, hijo, tienes las patas. No, empújale para allá. Así, tiene que en un ángulo. Pinche llantota está bien grande, güey. Sí, está bien grande. Está bien gruesota, está la No, güey, verga. es que está bien gruesa, güey. That's a good brand, too. A ver, dale. Ahí voy, ahí voy. Güey, y luego. No, güey. Empújale ahí, empújale ahí. Con este. Aquí, plánale. Pon aquí, dale. Bájale para abajo. No, acá, No, acá, güey, acá, acá. Bájale. Dale, dale, dale. Dale más, dale más, dale más, dale más. Hey, ¿qué están haciendo? Vale, te van a descompletar tu máquina. Mira, eso está mal. Ahí va a tronar, va a tronar. Dejas caer, No, está bien ancha esa llanta, ¿no? Para ese río, ¿vale? Sí, pero está mal, vale. Mira. No, tú dale, vale. Yo lo Mira. Mira. Ahí va, ahí va, ahí va. Es que la llanta, güey, está bien ancha. Pinche grosota. Pero si no les digo, ya se había salido de acá, fíjate. Yo le dije bájale más, pero. No, y se ocupa otro, entre dos. Dice Dani que entre dos le echaron allá. Grande con Más, eso, más, Ahí está la misma. Exacto. La llantota está grandotona. Eso sí. Pues Pero Danny se mira está- bien perro, güey. Allá tiene una, allá con llanta. ¿La ven? Mira bien, mamá. Mira. Mira cómo se mira, güey. Is it 315? Yeah. It protects the rim. That's the good thing. Look. If you curbside the tire, not the rim. Damn, that does look good. Creo que así estaban los first set of wheels that I bought. The black ones, you remember the black ones? Así tenían With el the needles, right? Yeah, the needles. Yeah, le puse los needles. Ahí en perra. Meanwhile, guys, Woody's gonna be playing Call of Duty now. He's gonna become a pro gamer. Where we start? That sucked. Hey, You everybody gotta start starts somewhere. You gotta start somewhere. It's alright, because I'm gonna buy the pack that gives you a bunch of tokens. How many guys to put a tire on? ¿Verdad? Ahí. Dale. Ahí entra, güey. Sí, va. La riata bien. Danny. So we got Danny, what happened? Alright, we put the tire in. It's a fat tire, but we still made it work. Ah, cabrón. ¿Qué? Rookie mistake. What? Look at the valve. Hey, Oscar caught that. Take off the tire, Danny. No, it's okay. All you gotta do is put it back on there and put this thing to push the tire down and then put it through. Dale, Woody, si sabe. Yes, sí sabe, sí sabe. And put the rim back and then close it. Oh, pues acá también tienen ese paso. Ya mejor, ya me vuela. Es que ya nos ha pasado. ¿Cómo sabes esa, Vale? ¿Ya te ha pasado? No. Me pasó por la... The Baja truck. Oh, yeah. Oh, remember? Yeah. They had like V-locks and everything. We had to take them off. Ten cuidado con la mano, güey. Yeah, don't
Don't trust Don't trust that too much, man. Ya That shit's déjala a ahí, güey. slip. Mira. You're capturing the moment just in case. Yeah. Somebody catches their fingers on the machine. Ahí está, mira. No, hombre, ya se me pasó, padre. I think we have experience though. Ya pasó. Hijo de su. Métesela. ¿No lo prestó con mi toque? Al revés, güey. Dale un poquito más allá. Está saliendo aire por aquí. Dale un poquito más allá. Ahí está. Ahí está ya. Yeah, look at the tires. Ahí está, así presta el aire. ¿Listo? Así. ¿Vale? ¿Ves, vale? Little more full tomorrow. Ya nomás checarle el PSI. Y se mira bien rico ya. Mira. Qué chulada. Mira, ven. Mira. Bien sabroso. Yes, sir. Yes, sir. All right, guys, we're gonna try out the wheels. We're gonna see how they look. And it's just a mock of it, huh, Danny? Because they're going on the silver bullet. Yeah, because they're going to the silver bullet. Y está pesada la llanta. Yeah, it's a big tire. It's gotta have a little weight to it. Yeah, it looks sick, Danny. Yeah, drop it. It's a fat tire. Jump it, jump it. Fat tire, Woody. Drop it. See what it's gonna look like. It's just a little taste because the silver bullet, silver bullets dropped on the what 4.6, 4.6. This one's like what, a 2.4. La llanta está tight. Dang, guys, it looks sick. Yeah? Yeah, and they don't make these anymore. These are discontinued. See how it looks. Look how wide it is. Restaurant. Mira. Hey, it sticks out. Mira. Mira. Hey, but you don't think it's gonna rub on the fender on the silver bullet? I have to roll the fenders. Probably. Roll the fenders. I think you're gonna have to take a chunk off. Look at that. No. Bro. They actually flush with the truck. Not even, way. It's like baby, like así, güey, una pulgadita. Yeah, clean though. They look like I have a Corvette. Oh, with the wide wheel in the back. Mira. Mira. Carnita, chorizo y todo lo demás. Y la caja está bien bonita. Muy bonita era. Custom made, me dice el compa, el plomo charolas. Chequenlo en Instagram. Ponle allí en Instagram, Dani. Que quiera una custom así, que traiga su logo, mira. Proyector por todos lados. That's clean. El plomo charolas. Mira, toda la carnita. Bien suave. Bien suave, bien sabroso. Lo que va a pasar es que vamos a estrenar la mamalona charola. Y está bien bonita. Mira, bien calientita, mira. Ay, ay, ay. Va a ser la de la carnita asada. Deme, boy. A ver, vale, ¿cómo te sirves un plato tú? ¿Qué? Ya, ya. Hijo de la qué bárbaro, estoy diciendo. Hola, Vargas. Calientito. ¿Está bien caliente? Échale carne y esta quesadilla, vale. Mira, vale. Ese. Dame caso. Mira. Eso está deshaciendo. Guáchale, vale. Hola, Karim. Hagan un taco. Sin miedo. Está ahí. You, Woody, make yourself a plate. Hey, Muñeño, come say grace. Yeah, you reached in first. Ya. Acá, muñeño. A ver, I Muñeño. started eating. Tú wait first, muñeño. Yo estaba en medio carro. Say grace. Alright guys, Muñeño. thank you so much for everything. Turbochargers and nitrous oxide systems. Thank you for everything, and thank you Freddie for bringing us this food.
Say Jesus Christ. And the Lord Savior. Jesus And Christ. Muñeño for the editing, softwares, and computers by Apple. And Freddy for the lives. MW2. And more. And Ketchup for the I thought cinematic. you were gonna say like thank you for the Coyote 5.0. Oh, thank you, Ford, for the Coyote platform. Hi. I know, Keith. Sí, like you like quesadillas. Queso. Mira, Vali, hey, tranquilo, El Vali según estaba a dieta, pero como que ya la dieta ya la sacó por la ventana. Ya es cosa del pasado, dice. Estamos en, ¿cómo se llama? Pero yo, agarra tortilla ya. Vale. Tortillas. No, usted, ¿para qué echen taco? Alright guys, that's it for this episode of Pro Truck Garage. See you on the next one.